Уӕ хуарз, нӕ уарзон дзиллитӕ, Сосранти Жанна уӕ хонун нӕ еума равдистмӕ. Фарнӕ ӕма амондӕй ӕнхӕст уӕд уӕ алке бон дӕр. Фӕндуй мӕ еу къуар рӕнгъи баргъауӕн нӕ иуазӕг раргом кӕнуни агъоммӕ. Кӕнуй мӕ поэзийӕ арф ирдмӕ кӕсун ӕма мӕхецӕй дӕр хатгай фӕттӕрсун. Ме мдзӕвгӕ мӕ бӕсти хӕссуй царди хӕс, ме мдзӕвгӕ мӕ бӕсти цӕруй кадӕн ӕз. Нӕ ачибони равдисти иуазӕг ӕй ачи рӕнгъити автор, Цӕгат Иристони культури ӕскъуӕлхт косӕг, Уӕрӕсей финсгути Цӕдеси иуонг, поэт, прозаик, драматург, публицист, тӕлмацгӕнӕг, республикон литературон аййевадон журнал «Ирӕфи» сӕйраг редактор Скъодтати Эльбрус. Эльбрусӕн ачи анз ӕй юбилейон анз, ӕма нӕ фӕндуй ӕрмӕст ӕ сфӕлдистади кусти хабӕрттӕ базонун, нӕ, фал нин цӕмӕдесаг ӕй ӕ ӕрвилбони цард. Ка ӕй цума Скъодтати Эльбрус? Дӕ сӕумӕ хуарз? Дӕ сӕумӕ хуарз, Жанна. Ӕхцӕуӕн нин ӕй ачи сӕумӕ, дӕ райгурӕн бони сӕумӕ нӕ хӕццӕ ке дӕ, ӕма нин ке ес барӕ комкоммӕ дин раарфӕ кӕнун. Ка ӕй Скъодтати Эльбрус? Арфӕгонд у, фал райгурӕн бон мӕнмӕ гӕсгӕ еунӕг хатт фӕууй. Адӕймаг ку райгуруй, уӕд иннӕ бӕнттӕ ба хечи бон ӕримисунмӕ нцӕ ма адӕймаг ке райгуруй ӕз дуйнемӕ, е ӕхуӕдӕг устур дессаг ӕй. Е нур цӕмӕй мӕнӕ дӕу хузӕн адӕймаг кенӕ мӕн хузӕн кенӕ кейфӕнди райсун фӕззинна дуйнебӕл, нӕ? Уомӕн зӕгъун ӕнгъезуй ма уӕн дӕр нӕййес уӕхӕн устур дессаг ӕй. Уой раттунцӕ уӕларвон тухтӕ, ӕвӕдзи, ӕма уомӕ гӕсгӕ цардӕн ӕй хъӕбӕр устур аргъгӕнгӕ. Адӕймаг гъӕуама сагъӕс кӕна ӕносон кенӕ ёбӕл ӕма сагъӕс кӕна ӕ фӕсте хуарз фӕд ниууадзунмӕ. Йӕ фӕсте арфи дзурдтӕ куд кӕнонцӕ, хуарзӕй куд имисонцӕ, уобӕл гъӕуй архайун мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕрӕдземӕн хатир кӕнун гъӕуй, кӕрӕдзей лӕдӕрун гъӕуй. Устур зӕрдӕ нӕ дӕн, ӕнӕуой ба хумӕтӕг сурхдигойраг биццеу, куд фӕззӕгъунцӕ, уотӕ. Ӕнӕ бӕллецтӕй дӕр цӕрӕн нӕййес. Ма мӕмӕ цӕмӕдесаг кӕсуй, дӕ ӕригон бӕлдитӕй дӕ къохи ести бафтудӕй? Ӕригонӕй ӕз нецӕмӕ бӕлдтӕн. Ӕргомӕй дин ӕй ку зӕгъон, уӕхӕн зундгин нӕ адтӕн ӕма изолмӕ мӕхецӕн унафтӕ кӕнун ӕма фӕндитӕ ӕвӕрун. Фал ӕй лӕдӕргӕ дӕр кодтон иннердигӕй ба алчи мӕнӕй гӕнгӕ нӕ уодзӕй царди, разӕй царди ма рӕстӕгмӕ куд ӕййафгӕ цӕуй, гъе уотӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ архайдтон ма равгӕ чи адтӕй, уой. Ада бийнонти мӕсуг ӕнгъезуй зӕгъун, ада баба, ада ӕхсӕнадон косӕг. Мадта маддӕлон ӕвзаги райрӕзтмӕ чи устур ӕвӕрӕн хӕссис, уой туххӕй ба дӕ куд исхонун, уой дӕр нӕ зонун, раст ин куд зӕгъонӕд, куд хъӕртис алцӕбӕл. Мӕ размӕ ести ихӕсгӕ, уӕд мӕ зӕрди хатт уотемӕй цалинмӕ сӕнхӕст кӕнон, уӕдмӕ мин ӕнцойнӕ нӕййес. Сӕумӕй мӕнӕ финсти гъуддагмӕ ка хауй, е хай-хай дӕр уолӕфтсӕрӕй гӕнгӕй. Ӕма сӕумӕй алли сӕумӕ дӕр исистун хъӕбӕр раги. Ма мӕ финсуни журнали гъуддӕгтӕ ӕрмӕгутӕ уӕд фӕццӕттӕ кӕнун мӕхе финсти гъуддӕгтӕ ӕндӕртӕ. Та дони билӕмӕ рацӕун ӕма уоми еу минкъий райархайун, цӕмӕй адӕймаг хуарз гъуди кӕна, ӕ сӕр дзӕбӕх коса, уой туххӕн гъӕуама ӕ бауӕр дӕр федар уа. Уомӕн ӕма сӕр дӕр бауӕрбӕл ӕвӕрд ӕй ма. Ма уомӕ гӕсгӕ е ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕуой ба минкъиййӕй исахур дӕн нӕ фиди хӕццӕ, нӕ синхи хуарздӕгти хӕццӕ хуасӕ кӕрдунмӕ цӕун, сог ласунмӕ. Ӕма е нур уӕхӕн куст ку фӕккӕнун, уӕддӕр мӕнӕн ӕхцӕуӕн фӕууй. Мӕ уодӕн ӕхцӕуӕн фӕууй, ести ку фӕййинай мӕнӕ дин аци бон цидӕр бантӕстӕй. Зийнадӕ цӕй, уой нӕ зонун, уӕдта иннетӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй ма зийнадӕ кӕнонцӕ. Е дӕр нези хаттӕй ма, мӕнмӕ ези нези хатт нӕййес. Дӕ уӕздандзийнадӕ дин барӕ нӕ дӕттуй. Дӕ цардбӕл Зӕрди фӕндонӕй рафӕлгӕсун. Ӕма ӕвӕдзи ечи уӕздандзийнадӕ дӕр адӕймаги гъӕугӕ кӕнуй. Дӕуӕн ечи менеуӕг чи бунати ӕй? Ма ниййергутӕ ма ахургӕнгутӕ адтӕнцӕ. Ма мин етӕ куд амудтонцӕ, уонӕмӕ чи кастӕй хуарз ӕма лӕгъуз, уӕдта ечи рӕстӕги хъаурӕгин фӕлтӕрмӕ, нӕ фидтӕлтӕмӕ. Еуони уенгӕ рцудтӕн ӕма ӕз архайун еуонӕбӕл хуӕцунбӕл, еуони уони хузӕн хай-хай неке исуодзӕй, алкедӕр ӕй лӕдӕруй ӕма ка кӕмӕй рацудӕй, уомӕй хуӕздӕр уӕн нӕййес. Кӕд уотӕ дзорунцӕ еци теммӕ, дан, фурт фидӕй гъӕуама лӕгтӕ разӕгӕ, фал е мӕнгӕттӕй. Лӕгдӕрдзийнадӕ берӕ гъуддӕгтӕй аразгӕй ӕма уони ездондзийнадӕ, уони бухсондзийнадӕ, уони уӕззау зунд, курухон е махӕн фӕнзгӕй ӕма куд фулдӕр, уотӕ сӕбӕл хуӕцун гъӕуй, ма сӕ идарддӕр хӕссун гъӕуй, нӕуӕг фӕлтӕрӕн сӕ дӕттун гъӕуй. Алли юбилейи дӕр, алкедӕр искӕнуй хатдзӕгтӕ, ӕхе нимӕр дӕр расагъӕс кӕнуй, рагъуди кӕнуй, барӕн фӕстӕмӕ ракӕсгӕй, мӕ цард куд адтӕй, чи мин бантӕстӕй. Ду ба дӕ устурдӕр ӕнтӕстдзийнадӕбӕл ци нимайис, Эльбрус? Маха ӕз ӕй уотӕ нӕ фӕййесун. Гъенур райсӕ ма дӕхе тӕразӕбӕл исбарӕ. Ӕз мӕнӕ аци бон мӕ размӕ ци ихӕси, уой ку скӕнон, ӕзинӕ мӕ размӕ ци ихӕс адтӕй, уой кӕд искодтон, уӕд уотемӕй ӕвзаруй еумӕйаг гъуддаг. Литературон айвадон журнал Ирӕфи туххӕй ӕрмӕг ку фӕккӕнун, уӕд уотӕ дӕр фӕццӕгъун. Гъӕуама ечи журнал алке дӕр нимайа йӕ хӕдзари энциклопедибӕл. Уой туххӕн ӕма йӕ алли номери дӕр ӕнгъезуй базонун историон гъуддӕгутӕ, нуриккон хабӕрттӕ. Алцӕмӕй дӕр ӕнхӕст фӕууй. Ма ӕвӕдзи ечи куст дӕр уойбӕрцӕ ӕнзтӕ кӕнгӕй, есте естӕбӕл сагъӕс кӕн. Ӕвӕдзи дӕу дӕр уотӕ фӕндуй хӕдзари энциклопедий хузӕн куд ӕй журнал. Ӕнӕмӕнгӕ Хуцау дин раарфӕ кӕнӕд еци гъудий туххӕн. Удта ду дӕхуӕдӕг хъӕбӕр хуарз агъаз фӕккӕнис журналӕн, райфинси дӕ гъӕуӕн дӕр, иннӕ рауӕнтӕн ӕндӕр ескӕмӕн дӕр дӕ фарснамӕ дӕр ма дин уой туххӕй дӕр арфӕ кӕнун хачи усмӕй фӕппайдагӕнгӕй. Фал журнал Ирӕф ба хай-хайдӕр мӕнӕн ӕй е мӕ сӕйраг кустӕй, удта мӕ тӕккӕ ахсгиагдӕр кустӕй, уомӕн ӕма еу адӕймагӕн ӕхе сфӕлдистадӕ е куддӕр йӕхецӕй гӕнгӕй фӕндуй ӕй, уӕд финсуй, нӕ фӕндуй, уӕд нӕ финсуй, ӕ бон ӕй не скӕнун. Журнал бакӕнун гъӕуй афойнадӕбӕл, алли хатт дӕр, удта хуарз ӕмвӕзадӕбӕл. Бӕргӕ, уотӕ лӕдӕрун ку байдайуонцӕ ӕма мӕнӕ энциклопедий хузӕн е стъолбӕл ивӕрд куд уа алкӕмӕн дӕр, уӕд ӕ зӕрдӕбӕл дард цӕудзӕй уарзон маддӕлон дессаги гъӕздуг дигорон ӕвзаг. Уой хӕццӕ ба ма ӕйаргъ-цӕйаргъӕй уой ку фегъосун, удта мин зингомау фӕууй. Уой туххӕн ӕма уӕхӕн ӕхцатӕ алли бийнонти дӕр ес. Ма фарсхуӕст раттун, кӕд ӕгирид дӕ нӕ фӕндуй кӕсун, уӕддӕр дӕ кӕстӕри кӕд бафӕнддзӕнӕй, уомӕн чи зони, ма дӕ рӕбундӕр уӕд. Йӕ аргъ ба зӕгъун ӕнгъезуй лӕварӕй, уомӕн ӕма ибӕл харзгонд цӕуй, уомӕй ӕй 15 хатти асландӕр. Дӕхецӕн дӕ юбилеймӕ цӕхӕн лӕвар искӕнисӕ? Уӕхӕн лӕвар ма гъенур мин ду ку нӕ загътайсӕ, уӕд ин ӕз ӕ кой кӕнунмӕ дӕр нӕ гъавтон. Ӕцӕгӕй дин ку зӕгъон, мӕ юбилейӕн. Мӕ райдайӕни хумӕтӕги уомӕй нӕ райдӕдтон. Мӕнӕн е ӕй мӕнӕ куд иннӕ бӕнттӕ уотӕ. Мӕ бӕрӕгбон ба фӕууй, ци бон хуарз рацӕуй, ци бон ӕнӕнезӕй уинун мӕхе дӕр, мӕ бийнонти дӕр, мӕ хъазар адӕни дӕр, еугур адӕни дӕр. Ци бон сӕ игъӕлдзӕгӕй уинун. Ези бон фӕууй мӕ бӕрӕгбон алкӕддӕр. Ма уомӕ гӕсгӕ ба мӕхецӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъуй ӕма уотӕ сӕ арӕхдӕр куд уинӕн нӕхеуӕнтти, нӕ къабӕзти, адӕни. Зӕрдигъӕлдзӕгӕй. Зӕрдигъӕлдзӕгӕй. Сӕ сӕрмӕ арв кӕдзос куд уа, хор сӕбӕл куд кӕса. Эльбрус, дӕ райгуырӕн бони ӕмбӕлӕн, куд загътон равдисти райдайӕни, ма ӕнӕмӕнгӕ мах дӕр дӕ ӕнӕлӕварӕй куд рауадзӕн, ӕма нӕ фӕндуй радин арфӕ кӕнун, берӕ ӕнзти ма нин куд хестӕреуӕг кӕнай, дӕ ацъагъуӕй нӕ куд хайгин кӕнай, ечи хуарздзийнӕдтӕ. Удта ӕнӕмӕнгӕ дӕ бийнонти хуарздзийнӕдтӕбӕл мах дӕр куд цийнӕ кӕнӕн. Еумӕйагӕй. Ӕма дин нӕ лӕвар зӕрдиагӕй. Кӕд уотӕ фӕууӕд уӕ лӕвар берӕ, Хуцауин раарфӕ кӕнӕд, фулдӕр ин ӕнтӕсӕд сфӕлдистади гъуддаги. Ӕнӕ сумах кустӕй мах куст дӕр нӕ зиннуй, удта адӕни минкъийдӕр гъӕуй. Гъема дин фулдӕр ӕнтӕсӕд, дӕун ба сӕрмагондӕй арфӕ кӕнун. Еумӕйагӕй. Еубол нӕ абони равдист кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй, ӕнгъӕлмӕ уӕмӕ кӕсӕн цуппӕрӕни фараст сахаттемӕ 45 минуттебӕл. Уӕ къуӕре зӕрдигъӕлдзӕгӕй рацӕуӕд нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.